Республикадағы архивті Ақпан ғорытың 85 шоуына шар болған төзетіге ұстық-бастық кізілері, мұнда түрен үскін шұштық жылар, тарқын істезі кізілері, мұнанда қысқа шон шығылысқан. Түрік жылар қайына 1930 шылдың сығары үйінгі күнге шеттірі 8000 жа аймақ сом сығарыл барған. Но халын страницалық альбомнар. Сағымға түсті архивті Ақпан ғорытың келезін жіксі шарыт шатқан 100 шебірге шетті альбом шығыл барған. Шұрттық жылар саны шылдың шылға қозылып одырша. Сағымға түсті прай 180 мұн кізі саналша. Ғорытың тоғылақ шасыны шарылған, ұндық алғым көзідің баста қызыны азылды. 1931 шылды Хакас автоном облазының президиумы Ақбыны ғорыт идіргі шарыдығы алған. Шыпастып аны Хакас, Арбат, алай бағыбан адердамар сұрық тұрған. Үйен проблем болған судың аңды Пуалларды, кишиек суглар, чебаки, ширинские аймағында, анды юз, харайюз, кишиек сух, пазы шарков алды, ойбат сух, ну амынды вот Ақбан, пазы ким сух, вот анаңар. Бұрынғы сомынарды ғорытағы шерлер ән қол тұрғанына сағым кертінерге де сейдік. Ғорыты бүдірілген бастағы базайқынжа ағыз школаларының сомынары кізіні олық түсті ұрық ұшыларзар тастап шатқан осқаз. Мұндық кепазықтық жың, базай өдік сығар жың фабрикаларыны, Ақбын ваганмашты, базада басқа заводтарыны көртабарға шарер. Городың күстік экономика телесін архивтегі сомынан жақсы керішіліпшелер. Ақбында хажаның спортқа ұлы қайық салылжың. Егенек атлетика, хоккей, столдағы теннис жақсы тележың. СССР-ның хоккейже 39-жы мәре Соян стадионда ешткан. Город Хайи Алысханын қысқа фильм үдік жақсы көзіп берген. Тархын істезік жерлерін де көп немен шапсытқан. 69 жылды городы наводнение болған. Бұл национальный архивті көйіні альбом шықша. Көп фотографияларымды. Ну, хайдықта отчет болғаны, көзіткені хайдық үреттер болғанлар, ол шылқтыдыр болу үшін. Архивті шылқ барған сонлар Ақбан ғорытың бұрынғы базасағымғы тұстарын балғалыстырды. Күрек жылырге шұттыстың нәш едігілерін, базы шеттістерін балып көрір, мұндай берілді. Көзедік июнияға тері барар.